Дзӕуджыхъӕуы спорты министрады абон хатдзӕгтӕ скодтой ивгъуыд азы куыстӕн. Не мбӕстӕгтӕ цӕмӕй раппӕлой, уый ис. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, дзюдойӕ, уӕззау атлетикӕйӕ, фехтованийӕ, кикбоксингӕй, армхӕстӕй, бӕхылбадынӕй, алыхуызон уӕрӕсейаг ӕмӕ дунеон ерысты уыдысты хуыздӕрты хсӕн. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы аз 412 адӕймаджы систы спорты мастертӕм кандидаттӕ, 42 адӕймаджы та Уӕрӕсейы спорты мастертӕ. Авд адӕймагӕн радтой дунеон къласы спорты мастерты нӕмттӕ. Цӕлыккаты Муссӕ ӕмӕ Хуыгаты Эльбрусы та схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Ацы аз ма республикӕйы уыд бирӕ спортивон мадзӕлттӕ. Се хсӕн Кавказы адӕм адӕмты культурӕйы ӕмӕ спорты фестиваль, Уӕрӕсейы чемпионат гольфӕй, ӕппӕтдунеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Кӕстӕртӕ сӕхи равдыстой тынг уӕлахизӕй, тынг рӕсугъд хабӕртты мидӕг ма республикӕмӕ ӕрбаластой Цӕгат Ирыстонмӕ тынг бирӕ майдантӕ, сыгъзӕрин майдантӕ, дунейы чемпионаты, Европӕйы чемпионаты, Уӕрӕсейы. Мӕ сын тынг бузныг стӕм уыцы кӕстӕртӕм, кӕцытӕ сӕхи равдыстой тынг уӕлахизӕй. Мӕ абон нӕ коллегийы мидӕг, уыцы хабӕртты мидӕг сӕ ном куыд ссарӕм, бузныг сын куыд зӕгъӕм, еуыл у нӕ коллеги.